Tadi ada bang, bantuin. Hah? Kok ada ondel-ondel di sana? Wah, hah? Iya itu bang, emak gue juga. Ah, kenapa ya? Ah, Nyak. Aduh, kenapa Nyak? Hah? Ini siapa sih lo? Nakut-nakutin nyak gue lo. Siapa nih? Aku bang. Lu jangan ngebuaya-ngebuayan gue lu. Emang abang buaya keromong? Kagak boleh dengar suara nang ning nang. Emang gue buaya keromong? Gue juga senang kalau si Mamat demen sama Gamang Keromong. Babe sama anak sama aja. Nur, kalau bukan kita-kita yang bakal ngelestariin warisan budaya nenek moyang kita, siapa? Siapa lagi? Benernya, Babe bener. Biar bagaimana juga Gambang Kromong itu kan warisan nenek moyang kita. Kita sebagai warga Betawi nih, kudu prihatin, kudu mau tahu dong. Bagaimana orang lain mau tahu kalau kita sendiri nggak mau tahu? Jangan ngomong gede aja sebakul, kerjanya kagak. Betul tuh si Mamat. Pokoknya aye kagak setuju kalau sampai abang sama si Mamat buka usaha tanggapan Gambang Kromong. Bikin kacau, tahu nggak? Mat, udah lu jangan dengerin ya lo. Yang penting sekarang kongsian lu sama si Manap jalannya bener nggak? Ya bener be, masa salah? Ya bukan lantaran lu masih demen sama si Fatime. Ah, babe nyangka-nyangka aja. Itu duit siapa yang lu pakai buat kongsian sama si Manap? Ya duit saya sendiri, dari tabungan. Ini be, duit Gambang Kromong mau ondel-ondel nih. Be deh, mana cuma ya. Baik be. Seneng sama seneng nih. Sami be. Cuman ana pesen nih wanti-wanti sama ente. Baik be. Jaga tuh barang-barang aneh, terutama ondel-ondel. Jangan sampai rusak. Kalau soal begituan be, aneh atur yang rapi. Kalau sampai rusak ente, aneh denda sepukul lipat. Wah, banyak banget dendanya. Kalau perlu lalakan ente aneh cabut. Tega banget. Itu barang-barang lagi diurus tuh sama anak buah ente. Siapa namanya tuh? Si Jaim atau si Japra, aneh lupa tuh. Oh, si Misar be. Oh iya. Deh, ngomong-ngomong, hari mana ini? Lagi ngidam. Baik be. Terima kasih. Baik be. Gimana? Beres? Beres, latar-lat Gambang sama ondel-ondel sudah ada di atas mobil. Tinggal ngantar. Lu jangan lupa. Iya. Langsung lu bawa ke tempat si Mamat. Beres. Semua udah beres. Cuman ada yang belum beres. Apanya lagi? Komisi saya mana? Ah, lu geblok-geblok urusan begini lu ngerti aja. Jelas dong. Tuh, ini lu. Loh, kok cuman goban? Si Jambul sama gue sama dapetnya goban. Kan untung kita 800.000. Udah ngomong ini aja. Urusan itu di belakang sono. Oh. Lu bawa sono ya langsung ya. Itu mau kemana? Gua mau ke Hindun dulu. Hindun dulu dipikirin. Ntar kalau gue udah bosen, gue bagi lo. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi ngaji nggak, Mi, sekarang? Ini mau berangkat. Tunggu ah, ngaji dulu. Yuk. Yuk. Si Sidik belum pulang? Belum. Tapi sih udah bilang sama si Sidik, kalau pulang sekolah suruh langsung ke rumah Pak Ustadz, ambil kunci. La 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 le la la le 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 la. Loh, Mbak, siang-siang begini mau kemana? Mau ke pengajian, Bang. Nggih. Yuk, mari, Bang. Monggo, monggo. Tali, tali. Tuh bang, buka talinya bang. Ono mobil, ada mobil mau borong kembang. Oh, ganggu orang tidur aja loh. Itu loh mobilnya. Ayo tuh. Tuh mobil gambang tuh. Hah, gambang? Ayo, ayo. Ya, enggak, Nah, bantuin dong mas. Wah, sana mas. Bener-bener bandel si Mamat. Kerjanya cuma mau ngabisin duit aja. Hati-hati ya naroknya. Iya, Bang. Segala barang-barang beginian dibawa kemari. Ntar gue bakar-bakarin nih. Ini juga apa nih? Setan dibawa kemari. Apa lu bilang? Apa nih? Apa lu bilang? Gue cekek juga lo. Gue cekek. Lu gak senang, gue senang. Wah, udah datang perabotan. Iya Bang Mat. Sudah beres semua nih alat-alat gambang kromongnya. Cepet banget. Siapa dulu dong? Mana kemana? Oh iya, lagi ngurus order ke hotel. Makanya saya mau nyusul. Saya jalan dulu ya. Ya udah sana. Ya beres. Terima kasih ya. Bagus banget bang ya. Iya. Masih baru sih ya. Masih baru. Mau lu kemana? Tadi ada bang, bantuin. Hah? Kok ada ondel-ondel di sana? Wah, hah? Iya itu bang, emak gua juga. Ah, kenapa ya? Hah? Nyak? Aduh, kenapa Nyak? Hah? Ini siapa sih lo? Nakut-nakutin nyak gua lo. Siapa nih? Aku bang, aku bang, hah, bang, aku bang. Kurang ajar. Aduh, bang. Lu goblok amat lu liat nyak gua. Kalau jantungnya putus, gua putusin lo. Wong anu kok bang dolanan mau di uber ke sana, ibu malah jatuh di sini kok bang. Ah, main-main ke anak kecil aja lo. Lu kan udah dongo emang dasar lu. Bang. Ayo, cepetan angkat. Emak gua sakit begini. Nuwun sewu, Bu. Enak tau. Pinter juga lo main gendangnya. Oke, Pak. Belajar di mana lo? Nganu dulu di kampung ikut kerawitan, Pak. Oh. Nah sekarang kita terusin ya. Nggih, Gue yang nyanyi. Nggih. Hah, jangan. Babe mau nyanyi suaranya aja sember. Kagak mau kalah si Babe. Dengerin dulu, biar sember juga serak-serak baseh. Serak baseh. Ini bener-bener Babe mau nyanyi? Iya. Percuma dong gua dapat julukan dari nyak lo, buaya keromong. Oke, Bang. Oke, lo ya. Nggih, Bang. Paling enak ya none waku widi. Makan nasi ya none dicoel-coel. Paling gak enak ya none punya bini. Mulutnya rewel ya none mulutnya bawel. Well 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 bawel. Berhenti, berhenti. Bawel, bawel. Siapa yang bawel? Enggak, itu kan cuma syair lagu. Dasar babe mah anak sama gilenya. Ini lagi nih yang perempuan. Mau jadi apa? Mau jadi kembang latar lo? Hah? Ah, nyak. Segitu sewotnya. Masa ayah nyanyi aja kagak boleh? Ayah kan gadis Betawi. Boleh dong ikut ngelestariin kebudayaan sendiri. Boro-boro ikut pemilihan Abang None Jakarta. Nyanyi aja udah diomelin. Kagak bisa. Ngaji dulu noh, sono lempengin. Nur, nyanyi sih nggak apa-apa. Asal jangan tinggalin yang 5 waktu. Iya, ayah ngerti. Tapi yang begini-beginian nih, ayah kagak setuju. Ntar ayah bakar-bakarin lu ya. Ledek lu pada, ha? Pada ledek lu, ha? Enggaknya ini nih keterusan tangan. Awas lu ya. Awas lu ya. Misi Pak Haji. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misi Pak Haji. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Loh, kok buru-buru amat sih? Nggak nungguin ibu dulu? Nggak tahu nih, hati nggak enak aja nih. Kesian si Sidik nunggu kelamaan di rumah.